Okey, kopisanangan totuong kumaa dati toinsanan. Kanou misisa' toko po id suang sambayang. Kinorohingan id suang kerajaan sorga, kounsikou do tadau Sabat diti, kounsikou tu olumis piromutan mantad do koimpuunon gisom dot opupusan o koisisan dahai diti. Iti no sambayang dahai id suang ngaran Tuhan Yesus. Amin. Insan po moboros oku dot osonong totuong om osonong hari Sabat kumaa dati toinsanan. Kounsikou kumaa pangahakan do Kinorohingan soninaru di tadau do baino, gisom dot kaanu toko kagu do kopogisiso om i kalansanan dot olumis dadi piromutan do baino. Poingkuro, minlain ilo olumis dati piromutan dati gisom dot ai opupusan ku lo di YouTube om awal-awal po mintolong odi tu kita ku. Ai. Okey. Totuong nopo baino nga tulu nopo panambarasan dati om katangaban. Isai nangku i pogilitan dati dot koumbal dot, da isai i pogilitan dati dot aiso no katangaban dot i koposion. Toi ko isai ot katangaban nopo koposion. Tumongob nopo. Atangkabo nopo. Risau nopo. Sokiro aiso no katangaban do koposion nga iyo dit aiso i kanto kopio i pogilitan dati, aiso kopio katangaban lagi. Hali pia dot iyati nopo ti om otutun toko pia Kinorohingan, beriman toko kumaa Kinorohingan nga amu toko no tumalib ilo komoyon dot tumongob katangaban. Om i nopo i katangkabo dati, i momonsoi dati tumongob nga ai agayo. Okoro. Miagal dit iti kobungkaus dati, kountotogod dati, ai agayo. Sorokoro-koro om momonsoi no dati, iyati nopo nga okon nopo ko tumongob, tangkabo, kumaus, tumogod. Ilo no lot kolomokon dati dot ai sebagai tulun do nokoduso. Id suang do kitab Matius, buuk ko-6, ayat ko-25 gisom do 34, minongimbulai karai titi katangaban. Toi ko, okon nopo ko katangaban nga haro i mamarait dot katangkabo, kountotongob. Mantad dii, moboros oku kumaa dia, kada nod otongob, kada nod tumangkabon do koposion nu, nunu nangku maan dokou akano, inumon, om kada nogi tumongob o nunu ot ai karai tindo tinan nu, nunu maan nu pakayo. Okon i nangku ko iti nopo koposion om lobi penting ko mantad do taakanon om tinan nu, lobi penting ko mantad do panampakai. Okey. Nokuro tu osuab toko pod mosik? Otuong no koguli. Tu kumaraja toko gia. Ngon no kagu ponoruo o tuhot, nokuro tu kumaraja. Om mogihum bo kaakan-akanon. Nga soira nopo dad maan kopio rotio iti komoyon do kaakan-akanon om, ai, osusa bo gi. Haro po pomoli wagas, haro po ogumu i tuntu gundok ka. Nga i nopo i momonsoi dati monotos toko kumaraja nga iso nopo nga mantad diti tumongob toko. Tok. Okuri no di wagas, nunu no di akanon do suab. Iri i kotongob dati, nunu akanon, nunu inumon, nunu panampakai. Om mamba-tamba no kagu. Kokito no di hiri'd sampaping do walai, toi ko it koilo ko no tompinai nu tu poingkaa, poingkaa moti yolo iyau ka. Nga iyati nga sianu i gia. Minomoli moti i Sainim Suin dot Icebook ka nga iyati nga sianu i. Minomoli moti dilo dawayan dit nu gia i pogonsok id i high pressure ka. Noksa. Sianu. Sigadi ta sianu, sianu i. Om iri nondo i momonsoi dati, iyati nga momogusa do kousinan. Ori-oroitan no lo panampakai. Kokito toko tulun do suai, mogiolon-olon panampakai. Mintong nod hiri'd. Ogumu i gia lo iklan-iklan dot panampakai bo gi. Nga sianu no kagu. Mongudar no. Ai, ilo i kousa iti. Nokuro tu, ai, monotos toko i kumaraja kadau. Mai pogiintangai lo tombolog di tawan. It a mongumo, om a mongomot, amu monimung dot kokori do id tangkob. Nga onuan i taakanon dot Kinorohingan do hilo suruga. Okon i nangku ko iyokoyu nopo om, ai, osodu pod, ai, kolobi ko mantad dilo tombolog-tombolog ngai. Kakun kou lo ayat. Asaru oku moti om momusorou, ai. Iyo dit, aku i kakun ilo ayat ka tosorou ku. Nokuro. Intaan toko ni tombolog, moi panakau di parai dati gi. Mongumo toko, moi pi panakau bo. I tongo bosing. Moi panakau di tongo durian. Tongo rambutan. I tongo kara. Moi pimpanakau, asaru ku bo musorou. Sukung ilo ayat ilo kamu ka. Jadi, ilo piat suang talun, ilo tongo tombolog. Oilaan i dati, aiso i diolo komon, ai lo mongumo. Aiso i komon do tangkob, ponimungan dot parai. Nga kakani, bahkan dot tokoi kokito ilo nopo ot, ai, songimpasi-pasi ngai nga miagal i dit oinggorit to momusorou. Kokito toko nopo dit miagal ko i tongo manuk kot oluuk nom okon i ko pasal dot ouruan do momusorou koposion nga sumakit. Dalan i sumakit. I tongo tombolog, tokoi kombal kokito moi kiros. Nah, di lanta okito lah. Toko i kombal kokito tombolog gomoi kiros. Suai ko i kogugud di tongo soromin. Nga' ai mano koilo. Tu' iyolo' nopo di om gompion i Kinorohingan. Jadi okon i nangku di ko' iyati' nopo nga' osodu' dot kolobi mantad ilot ongo tombolog-tombolog ngai' ka. Isai nangku i pogilitan dati' dot mantad ko' i katangaban dau, kaanu dot monginarud soropo po kagu'd ralan do koposion. Sokiro nopod iti tumongob atangkabo, kaanu'd papanaruh iti koposion dati', iti pomomogun dati', tu' kom maru-saru toko'd atangkabo om anaru nopo momogun. Om nokuro tu' iya' nopo nga' tumongob ko do panampakai. Intangai pogilot kogok it poinsuni. A' pia kumaraja', a' pia mangawol, nga' moboros oku kumaa diya', Salomo pia mantad do insanan i kobontugon dau nga' ai, aiso' panampakai ai olumis ko mantad ilot bunga ilo. Rait topo ko iti panampakai om kadi ohot ngai' piro no lamari do dokoyu rasuk. Lobi po tit kongonduan, piro no lamari rasuk nu, piro no kutak, piro no kantung do porumpasan di panampakai ki. Tu' ogumu'. Hondia po lot rasuk, suai po tongo kasut, ogumu'. Komoyon nopo nga' ogumu' pia i rasuk dati' nga' haro nopo i ulom nokuro ri tu' a' otingkod do momoli ki. A' pia manarag. Ongolumis po. Haro no tongo induo intolu pakaion om kopi. Salamari indi panampakai haro iso duo ni piguli-guli dati' momoguno mamakai. Ai, apakai ngai'. Jadi intangan nopo diti, sokiro miagal ko ilot bunga. Nu gia ti komoyon do bunga bakung iti bo. Maan ku nopo i kogok lah. Kogok toi ko bunga teratai. Intangan nopo ya oru-oru it kinoyonon i kulam, kulam tai, i koluyungon dit mantad di hiri'd miagal ko don rumah sakit ko kabandaran hiri kotimungon tu' ongonu tomod gi ponsusuni i tusak nga' ongolumis tomod. Om hiri no ilo pondorong, ai mintangkus. Hiri no maganu-anu koposion nga' i nopo i tusak dilo om ongolumis. Noroitan dot Raja Salomo pia mantad di kobontugon dau nga' aiso i panampakai disio'd lobi kolumis mantad dit bunga. Mantad di, sokiro nopod iyo di ot koindalanon do Kinorohingan dot ai momogompi di sakot do hilo'd tumo, i tadau do baino om suab pataamon dahai, pataamon do hilo'd tapui. Okon i nangku ko isio nopo lobi po kagu dot momogompi dokoyu, hoi tulun-tulun dit amu songkuro'd otumbayaan. Montok nopo doho om iso o kosuayanan ku lot ilo golinting. Ilo golinting, ilo sakot, ki. Tolinting ko golinting. Ngon nopo dati ungkudo i golinting idi om Oni ba i gamut haro no kulom korikot sandangau korolomon di gamut. Nga alaid i moti, asangal i moti. Alasu tadau, magadau, sumilou, haro ni tapatai kopio lah. Nga arasaman mahom iri, iri, sumuni no kagu. Opiulak-ulakan. Noroitan do hiti dot tadau do baino, toi ko suab, patamon no matu hilo tapui. Nga iyolo nopo om gompion i kasari Kinorohingan. Lobi po di dati, hinggo iyati nopo nga gompion do Kinorohingan. Nga noroitan dot iyati nopo nga tulun dit songkuro kopio kotumbayaan. Maan nopo di toniba ilo tompinai nga sokiro nopo tumongob tokou do karait tataakanon, nunu inumon dati, panampakai dati, komoyon nopo nga kurang-kurang moti kotumbayaan dati kadi dilo gi. Nga isai di ta tumongob oi. Nunu akanon, nunu inumon, nunu panampakai. Om ilo nakasari katangaban tokou. Suab hari Sabat, nunu no madi maan iti do, nunu dia onsokon dot akanon dot pitanga, pogilangan tokou tadau do suab ka. Iri nga iso i katangaban. Ya, aku nokosodia. Aku no di hoti tumanud dot putalak. Aku di tumanud dot putalak iti suab ka. Oh, rikot kagu hari Sabat, iri hi, aya, a nokosodia. Bah. Om iri no i kotongob, iri no hi katangkabo. Iri pia ndo nga momonsoi dati. Aman ngai oku di moi sambayang ka. Mantad ilo dot ai, i pia hit maan do akanon do pitangadau. Mantad di kada tokou no tumongob om moboros, nunu madi akanon dahai, toi ko nunu inumon dahai, toi ko nunu nangku it maan dahai pakayo. Oinsanan nopo ti nga ihumon dit tulun-tulun dit amu kotutun do Kinorohingan. Nga Kinorohingan nopo mantad do hilo suruga nga koilo do iyokou nopo nga oporlu ko do oinsanan i di. Tokoi. Muhot tokou nopo di tu nunu no madi pangakan-ngakan ka nga miagal i dit oroitan di diti oinsanan nopo lo nga ihumon di tulun-tulun dot amu kotutun do Kinorohingan. Nga, ai, otongob i bo gia bo, otopot kopio gi. Kombal kou i dot id suang do koposion, lobi po dot iyokou i tulun-tulun. Kombal kou i intai poinan do wagas nga aiso. Intai koyobik, dompet, poinan tusin nga aiso tusin. Nunu di akanon? Tok sumambayang. Soira do nakasambayang, sigog kai nga haro tulun no moi paatod do taakanon, moi paatod do wagas. Aya, om minoi pokinggini koruhang ku diti nu om, ai, ngoyon no ilo onuai lo wagas sot, ai, i po dai di gulu manahak oku nga amu ku nopo orikatan ka di koruhang ku ka. Ni patako dia. Tumbayaan tokou dot haro nopo ho ralan do Kinorohingan no monguhup dati. Rait ko pangakan-ngakan. Panampakai, okurang i bo no kopio songilanggoi bo gi. Aiso i no kopio songilanggoi. Obintahak tokou panampakai nga haro hi it, haro i a kotorimo. Kadau. Tomodon nopo daa dati om kinogumuo panampakai, maan dati taako tulun do suai, a dati pokigatangan, nga haro i momusorou, momohingi-hingi iti ni panahak. Okon ko iyo di komoyon. Nga mantad dot daripada pataamon ka, maan nogi pataakon kumaa tulun do suai. Nunu nopo gia dia maan, maan nu pakayo ko, maan do ponompugigis ko, dia nogi toilaan do notorimo. Okey. Ilo pangangakan, koumbal i momiramu ki, Elder Edson. Koumbal i makan do kisap-kisap. Osorou ku di piro nogi toun ku di, ai, walu ko, turu ko walu iri. Makan ni hai nga koumbal po makan dot minyak makan no panganas. Hari minyak makan poroloton iri takan no usi-usian. Om asadap i bagi abo. Antakan i dila. Nga mantad dogi lo pangangakan dot it opurimanan dati serba kekurangan. Okurian do taakanon, nga topot kopio om iri nogi momonsoi dati, ai, oingkurian tokou kotoguang kobolingkahangan ilo panasakit. Tu oilaan i dati, iti nopo panasakit nga kogumuan po nga mantad iti pangakan-ngakan. Kinogumuo do pangangakan. Okey, miagal dot ouruan tokou makan, tokou gumayo-gayo no tinan. Ouruan dot monginum bo ongoomis, rumaag no buah pinggang, minsawat o gula. Ouruan no mangakan do takano, iri nga golukus i kotutukon. Mangakan do ongosin, kumawas o raha. Komoyon nopo nga osonong i po madi lot osuhatan no pangakan-ngakan, topot kopio. Daging kogumuan di laid nga di maan salaho. Maan salaho. Pokoringon. Manuk, okuri po ayam karan di laid. Kogumuan ayam kampung.